Ba zola ni mbote. Tinsamu ni lutela. Meno ko, kani zolo kuna losa bidia. Onti nguri mana dia, ka nzele losa bidia. Bidia bisiri mu nzungu nzele losa. Ni zolo ka bo ko. Mazono, mwa mongoma nadiri na mfumbu, na makayabu. Awu nadiri na manti, bio biasiri ndonga, yina yele kotisa ku micro-ondes, nzele tula ndonga ku micro-ondes. Ya busi bulembo yila mpe buyiriri. Nsatu yi mbakiri dia ni dia. Nzele bonga mampa kansi na kalanga se hana. Ndiri na mampa. Me ka ntani mpe zaba ko nti ku micro-ondes ndonga ye kuna. Awu tuseke tuvumbukiri lumbu ti yandi mwana wuri mana diaka, bio bisiri ndonga. Nge ke ti wa kotisa ku micro-ondes. Me mpe ku ti kuku mbandakane. Kata zibula micro-ondes bobo. Ni ndonga. Be, tata Nzambi Mpungu. Mama, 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 mama. Ah, mame. Mame. Muntu atala makayabu mwa munguba. Ndonga, mwa munguba na makayabu. Mame. Mama, makayabu kani bubele. Buka mfumbu zo. Mama, mfumbu zo kuna kata mame. Ka zozo ako zi bateka Château Rouge. Zenti wiza tula nkala zaza tsaka nganga. Mfumbu za Château Rouge. Za mpata, za mvuza. Bo mona ti vuku, basula ti vuku. Na tsaza na mwamu. Mfumbu za Château Rouge beni bo. Zina mfumbu za ku hata zeti buta mona nge beni mpenza tu mfumbu yi kubakira. Ta mona mfumbu za kwena mu zala. Mansuni makayabu mame. Ntima nkesi, ntima nkesi. Mame. Mama, mama, mama. Ambo bona bweni. Bona bweni me mu kwe dia. Marimba, bona bweni. Ah, ndonga makayabu ani mame. Na mfumbu. Mfumbu za ku hata wa ya zonza. Tela mfumbu za ku hata. Ah. Ntima, ntima nkesi. Ntima nkesi, ntima nkesi. Mfumbu zani zele mu zala. Sa me mpila me vulanuka ku nturiri Nzambi. Kani. Fwema. Fwema.